الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна, тӀаккха Масджидул Акъса, АллахӀ Дала иза вигина хилар Маккара, цхьана буьйсанна Масджидул Акъса вигина иза АллахӀ Дала. Ӏарбойн маттахь Исраъ олу цунах. Ал-Исраъ вал-МиӀраж дуьйцуш хезна вайна. ТӀаккха Исраъ бохург иза буьйсанна новкъа валар ду иза, буьйсанна вахар ду иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна лайлат, то есть, буьйсанна ас-сайру фил-лайл вал Исраъ аьлча, буьйсанна вахар. Маккара Байтул-Макъдисе, Масджидул Акъса олуш долчу маьждиге, Иерусалимехь долу, цига вигина иза АллахӀ Дала. Шен даккхий долу ниӀматаш цунна гойтуш. Иштта керста нахана муӀжизат билгалдоккхуш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буса цига а вигна, цигара стигала хьала а вина. Юха Макка хьа а веана, и доккха муӀжизат ду иза. ТӀаккха цунах цара дина долчу хеттаршна, тӀаккха Масджидул Акъса муха дара аьлча, Элчано царна дӀадуьйцуш, цигахь долу хьал дуьйцуш, иза хьадогӀур ду вайна. Иза доккха муӀжизат дара иза. Дуккха Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха хӀума дара цига гайтинарг. Цхьадерш вай хьахор ду. МиӀраж бохург иза хьалаваккхар ду лакха. АллахӀ Дала Элча лакхара стигланашка хьалаваьккхина иза. Ткъа Исраъ хьокъехь АллахӀ Дала боху: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ЦӀена ву-кх АллахӀ сакхте мел долчу хӀуманах. И АллахӀ Дела ву иза, шен лай, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза буьйсанна Масджидул Хьарам, цигара Масджидул Акъса вигина волуш волу. الذي باركنا حوله. И Масджидул Акъса ду иза, шен гондахь оха беркат дина долу. لنريه من آياتنا. АллахӀ Дала Элча вигна и. Иза Масджидул Хьарамера Масджидул Акъса аьлла долчу латта тӀе, эцу маьждиге. لنريه من آياتنا. Тхайн аяташ, тхайн билгалонаш цунна гайта, тхайн знаменаш цунна гайта. إنه هو السميع البصير. Баккъала и АллахӀ Дела хезаш а, гуш а ву-кх иза. Исраъ, МиӀраж. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна вигар Масджидул Акъса. Иза стигала лакха стигала хьалаваккхар, цу хьокъехь даьхкина хьадисаш дукха ду уьш, инзаре чӀогӀа. ТӀаккха мутаватир ду иза. Инзаре дукха некъашца деана ду иза. Маца хилла техьа и буьйса аьлча, хӀиджрат дале цхьа шо хьалха хилла боху Ибн СаӀдо. ТӀаккха цхьаболчара хӀиджрат дале кхо шо хьалха хилла аьлла. Делахь Ӏелам нахана юккъахь разногласие йолуш вопрос ду иза, муьлхачу шарахь хилла. ТӀаккха цхьаболчара Раджаб баттахь хилла иза аьлла. ТӀаккха цхьаболчара шо, бутт а билгал дац аьлла. Делахь и хиллий хаьа вайна, и точный дата цунна ца хаарх. ХӀунда аьлча хьадисаш инзаре дукха даьхкина сахьабашкара. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьаха а дина иза. Ткъа ал-Исраъ вал-МиӀраж иза набарх хилла дац, иза сема волуш хилла ду иза. Элчано, АллахӀ Дала Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дегӀаца а, цунна саца а вигна ву иза цу Масджидул Акъса. Иза маьждиге. Цхьаболчу наха алар, гӀенах хилла ду иза, са ду цунна дигнарг, дегӀ дац алар, иза нийса дац. Иза гӀалат ду. ХӀунда аьлча цига дигнарг са далахьара, Къурайша Элчанна инкарло йийр яцара цара, хӀунда аьлча са наб кхетча и мел дукха гена метта кхача йиш йолуш ду. Амма дегӀаца иза вахана хилар, юха эцу цхьана буьйсанна ваха а вахана, стигала хьалавигина АллахӀа юхавар, иза хилла керстанаха инкарло йинарг. Ну, цхьана баттахь хьо некъ беш волу, хьо муха вахана цига бохуша, и хилла цара еш йолу инкарло. Цундела и стигала хьалаваккхар а, и Масджидул Акъса вигар а, элчан, Ӏалайхиссалату, са а, дегӀ а цхьаьний хилла ду иза. Деккъа са дац цига дахана. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен лай вигна цига боху. Цу лайна са дигна ма ца боху АллахӀ Дала. ТӀаккха и Масджидул Акъса, и Исраъ буьйсанна АллахӀ Дала и элча Масджидул Акъса вигар, цунна шен аяташ гойташ, иза цхьазза хилла ду. Кхин хилла дац иза, цхьазза хилла иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дахарехь. Анас бин Малика боху, Малик бин СаӀсаӀа, цо элира, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Масджидул Акъса буьйсанна вигар дуьйцуш вара иза. Цо элира: «بينما أنا في الحطيم، وربما قال في الحجر». Иза чоь чохь вижина Ӏаш волуш ша. مضطجعا, дӀатевжина. ТӀаккха кхузахь хьадисаш тайп-тайпана даьхкина. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму ХӀани, цуьнан хӀусамехь вижина вара иза аьлла деана. Цуьнан хӀусамехь вижина Ӏаш волуш, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цига тхов дӀа а айбина. «فرج عن سقف بيتي وأنا بمكة», аьлла деана. Тхов, хӀусам тӀера тхов дӀа а айбина, ша Маккахь волчу хенахь, малик тӀера аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисашна юккъехь жамӀ деш, Ибн Хьаджарс боху, хӀусам чуьра малик деана цунна хӀусамехь волуш. Цул тӀаьхьа Макка дӀа а вигна, эца маьждиг долчу. Цигахь Буракъ олуш долчу. Эца хьайбан тӀе а хайна, дӀавигна иза. Иштта жамӀ дина. Со вара дӀатевжина Ӏаш, إذ أتاني آت. Цул тӀаьхьа тӀехӀуттуш верг, вогӀуш верг веара, то есть малик дара иза, Джибрил, Ӏалайхиссалам. Хьадеара, فقد. Цо иштта хьал ятӀира шен меттиг. فسمعته يقول, цо олуш хезира суна: «فشق ما بين هذه إلى هذه». ТӀаккха хӀокхара эцна кхаччалца хьан хаде аьлла. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, من ثغرة نحره, то есть накхан уггар лакхара йолу меттиг яра, цигара إلى شعرته. Иза цунна бехке меттиг йолчу лаххахь мас йолчу метте кхаччалц иштта ваха хадавайтира иза. فاستخرج قلبي, сан дог хьаийцира Джибрилс. ثم أتيت بطست من ذهب. Цул тӀаьхьа цхьа пхьегӀа йиира дешех йолу. مملوءة إيمانا. Юьзна яра и пхьегӀа ийманах. فغسل قلبي. Сан дог дилира эцу пхьегӀан чохь. Дила а дилина, ثم حشي. Цул тӀаьхьа цу чу хӀума а диллина, ثم أعيد. Цул тӀаьхьа юха сан дегӀа чу диллира и дог. ثم أتيت, и хӀума цунна дог цӀандина, цунна дог чӀагӀдина, хӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу некъахь тӀехӀитталур долуш дукха хӀуманаш ду цунна, инзаре хӀуманаш ду цунна ган дезаш. И Маккара Иерусалиме, Масджидул Акъса вуьгуш а, юха цигара стигала хьалавуьгуш а, инзаре даккхий хӀуманаш ду цунна гур дерг. ثم أتيت بدابة, цул тӀаьхьа цхьа хьайба хьадалийра. دون البغل وفوق الحمار أبيض. И далийна долу хьайба, иза бӀаьрзал жима а дара иза, тӀаккха виралла доккха а дара иза. Иштта эцу юккъехь хьайба дара иза, кӀай долуш. Буракъ олу цунах. Буракъ олуш долу. Цу тӀе хийра ша. يضع خطوه عند أقصى طرفه. Цо ког боккхар, гӀулч йоккхар шаг йора эцу Буракъ олуш долчу хьайбано. Шен бӀаьрг йист, цунна уггар бӀаьрг дӀахьаьжча, цунна чаккхе лоцуш йолчу метте. Оццул сиха йоьдуш хилла иза. ДӀахьаьжча цунна бӀаьрго тӀаьххьара хьалаьцна йолчу метте дӀа ког боккхуш дӀайоьдура иза. وكان مسرجا ملجما. ТӀе нуьйр тиллина, дуьрс тиллина яра иза. فلما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يركبه استصعب عليه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хаа хӀоьттича, дуьхьал елира иза. Джибрилс элира: «أبمحمد تفعل هذا؟» Иза Мухьаммадс дийр дара ахь хӀара хӀума аьлла. «هذا فما ركبك أحد أكرم على الله منه». Хьуна тӀехиъна ма вац кхул Аллахьан гергахь сийлахь волуш ву цхьа а аьлла. «فارفض عرقا». Хьацар делира цо. Цул тӀаьхьа метте еара иза. «فركبته», со тӀехиира цунна бан йолуш ду. «حتى أتيت بيت المقدس». Цул тӀаьхьа Байтул-Макъдисе, Иерусалимехь долу маьждиг, цига хьадаьхкира тхо. Байтул-Макъдисе ялча вигар хьикмат тайп-тайпана дуьйцу Ӏелимнаха. ХӀунда аьлча хьалха бусулбанийн къилба хилла меттиг ю иза. ТӀаккха дукхах болу пайхамарш цара хӀижрат дина меттиг ю иза. ТӀаккха дукхах болу пайхамарш цигахь Ӏийна меттиг ю иза. ТӀаккха адам маьхьшар гӀаттор долу меттиг ю иза. ТӀаккха иштта и бахьанаш долуш аьлла, Байтул-Макъдисе вигира иза. Имам Маликс дуьйцу, эцу новкъа элча воьдуш цунна дукха хӀуманаш гина, цигахь дукха хӀуманаш тӀеӀиттаелла. Имам Маликс Муваттаъ чохь дийцина, Яхьъя ибн СаӀидс бах. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Исраъ буьйсанна Маккара Байтул-Макъдисе АллахӀ Дала вуьгучу хенахь. Цунна Ӏифрит гира жинашха, чӀогӀаниг ду иза Ӏифрит. «يطلبه بشعلة من نار», элчанна зе дан гӀерташ, цӀера дакъа а эцна, цӀе а долуш. Элча цуьнга, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа мел хьожа, Джибрилс олура цуьнга: «أفلا أعلمك كلمات تقولهن؟» Ша хьуна дешнаш Ӏамадай, ахь и эр долуш. Ахь и дешнаш аьлчи, цунна и цӀе дӀайойур ю хьуна. Цунна «وخر لفيه», хӀун олу цунах, цунна юьхь тӀе южур ю хьуна и цӀе. Элчано элира: «بلى», хӀаъ, алахь аьлла. Ӏамадехьа шена и дешнаш. Джибрилс элира: «قل», ахь ала: «أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء، وشر ما يعرج فيها، وشر ما ذرأ في الأرض، وشر ما يخرج فيها، ومن فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن». Али и дуӀа де. И дешнаш ала. ВаллахӀи, Делаца ларло со цунна кхоччуш долу дешнашца. ТӀаккха массо а стигалара дуссуш долчу вонах, массо а цига хьаладоьдуш долчу вонах, массо а АллахӀ Дала латтехь кхоьллина долчу хӀуманах, тӀаккха эцу лаьттехь хьадолуш долчу вонах, буьйсанна, денна хуьлуш долу фитнах, тӀаккха дийнахь, буса а дуссуш долуш долу, хуьлуш долчу хӀуманашах, тӀаккха дика хӀума дахьаш догӀуш долу хӀума диссалца, я Рахьман, ларло-кх со аьлла, иштта и дуӀа де элира элчане, Ӏалайхи ссалату вассалам, Джибрило. ХӀара хьадис мурсал долуш дийцина имам Малико, тӀаккха имам Ахьмада хӀоьттина и хьадис Муснад чохь. Иштта элчанна гиначу хӀуманах ду-кх, имам Ахьмада ма-дийццара шен Муснадехь, буьйсанна иза АллахӀ Дала Маккара Масжидул Акъса вуьгучу хенахь, элчанна Даджал гира цунна долчу суьртехь. Элчанга хаьттира Даджалх лаьцна, цо элира: «رأيته فيلمانيا أقمر هجاء». Суна иза гира, яъни فيلمانيا аьлча عظيم الجثة, доккха дегӀ долуш, أقمر هجاء, иза кӀай волуш, тӀаккха чӀогӀа кӀай волуш, إحدى عينيه قائمة كأنها كوكب دري. ТӀаккха цхьа бӀаьрг цунна болуш бара, ша ма-барра, шен болчу меттехь бара цунна иза. كأنها كوكب دري. То есть иза жавхӀар долуш санна бара цунна и къегина дукха. كأن شعر رأسه أغصان شجرة. Цунна месаш уьш дитт тӀера гӀаш тайпа яра цунна месаш. Аьлла иштта дийцира. ТӀаккха элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхечу хьадисашкахь дийцина Даджали куц, цхьа бӀаьрг цунна хьабаьлла кемс и санна, кемс буьртиг санна тӀебаьлла хир бу цунна аьлла. ТӀаккха шен хьаьж юкъахь кафир аьлла яздина волуш хир ду цунна. Оша дуккха хьадисаш ду, иншааллахӀ, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Иштта эцу некъахь воьдуш волуш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хьожа кхийтира, цхьа чӀогӀа хаза хьожа кхийтира цунна. Имам Ахьмада шен Муснадехь, иштта Ибн Хьиббана шен Сахьихь чохь дийцина Ибн Ӏаббасера. Элчано элира: «لما كانت الليلة التي أسري بي فيها». Со шена чохь вигина волчу буьйсанна, Исраъ хилла йолчу буьйсанна, «أتت علي رائحة طيبة». Цхьа чӀогӀа хаза хьожа кхийтира шена. Ас элира: «ХӀай Жибрил, ما هذه الرائحة الطيبة؟» ХӀун хаза хьожа ю хӀара, я мичара йогӀуш ю хӀара аьлла. Цо элира: «هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها». ХӀара хьожа дера ю месаш хьокху, месаш таеш, ехк хьокхуш, и месаш таеш ФирӀавнан берашна тӀехь Ӏуналла деш хилла йолуш йолу машитӀа олу цунах. Ӏуналла деш, месаш таеш, хьошуш йолу, церан и хьадалча хилла и зуда. Церан служанка хилла иза. ТӀаккха царна гӀуллакх деш, церан месаш таеш, церан гӀуллакхе хьош цу берашийн. Иштта и хилла. «قلت: وما شأنها؟» ТӀаккха хӀун ду цунна дийцар, дийцахьа шега, элира элчано. Жибрилс элира: «بينما هي تمشط ابنة فرعون ذات يوم إذ سقطت المدرة من يدها». Цхьана дийнахь иза ехк хьокхуш йолуш ФирӀавнан йоӀана, цунна куьйгара вахьа юьйжира ехк. Ехк вахьа юьйжира цунна куьйгара. «فقالت», цо элира эцу зудчо: «بسم الله», аьлла, АллахӀан цӀарца. «فقالت لها ابنة فرعون: أبي؟» ФирӀавнан йоӀа элира: «Сан да вуй ахь вуьйцург?» То есть АллахӀан цӀарца аьлча, сан да вуй ахь, цунна цӀарца боху ахь, то есть во имя Аллаха аьлча, то есть ша Дела ву бохуш верг ФирӀавн ма хиллий, цунна цӀарах боху ахь аьлла, хаьттира цунна йоӀа, ФирӀавнан йоӀа. Цо элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. «ولكن ربي ورب أبيك الله». Делахь сан Дела а, хьан ден Дела а, иза АллахӀ Дела ву хьуна аьлла. «قالت: أخبره بذلك». Ша цуьнга дӀадуьйцур ду, элира йоӀа. Эцу зудчо элира: «Дийца», аьлла. Эцу йоӀа дӀадийцира цуьнга. ФирӀавно схьакхайкхира иза, цо элира: «ХӀай хьенех, хьан кхин со воцург кхин Дела ву», аьлла. ФирӀавна шега аьлча, цу зудчо элира: «ХӀаъ, ву», аьлла. «Сан Дела а, хьан Дела а АллахӀ Дела ву-кх», аьлла. «فأمر بنقرة من نحاس فأحميت». Цу и зуда, цунна цхьа яй хьа а баийтина, цӀестах болуш болу, и бох а бина. «ثم أمر بها أن تلقى هي وأولادها فيها». Цунна омар дира, и зуда а, эцу зудчун бераш а цу яй чу кхийса аьлла. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза цунна тӀехӀоттаделларг. Иштта ду тавхьидан тӀаьхьавазар, тавхьид тӀехь волу стаг даима а зуьйш мушрик нах, цунна баланаш бан гӀерташ, иза шен динах вохо гӀерташ. Цу зудчо элира ФирӀавне: «إن لي إليك حاجة». Цхьа хьашт дара сан хьоьга. Цо элира: «ХӀун ду иза?» аьлла. Цо элира: «أحب أن تجمع عظامي وعظام ولدي في ثوب واحد وتدفننا». Суна лаьара ахь сан даьӀахкаш а, сан беран даьӀахкаш а, уьш цхьана бедарг гул а йина, тхо дӀадохкар. ФирӀавно элира: «ذاك لك علينا», иза оха хьуна дийр ду хьуна, аьлла. Цул тӀаьхьа цо омар дира ФирӀавно, лаӀанахуллахӀ, цу зудчун бераша, цунна хьалхахь цхьацца кхуьссуш цу цӀерга кхосса аьлла, цу яй чу кхосса аьлла. Массо а чу кхоьссира, ойла е ахь ненан дог, бераш шена хьалхахь чу кхуьссуш. Шена хьалхахь чу кхуьссуш, цунна бераш леш. ТӀаьххьара бер диссалц цунна дакхош хилла долу. Цу тӀе кхаьччул тӀаьхьа «تقاصعت من أجله». Жимма юхаяла йолаелира иза. Цу жимачу беро элира: «يا أمه، اقتحمي». ХӀай сан нана, дӀа чу гӀо, аьлла. فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. Баккъалла, эхарт Ӏазап иза чӀогӀа ду. Дуьненан Ӏазап цу эхарт Ӏазап хьалха дай ду хьуна аьлла. فاقتحمت. Ийманах шен дог дуьззина йолуш йолу и зуда эцу яй чу яхара иза, иза егира. И цуьнан хьожа яра-кх, хаза хьожа яра элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цу буьйсанна кхеттарг. Эцу дийцарехь билгал долу вайна, АллахӀ Дала, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн ийманашка хьаьжжина зуьйш ду адам. Тахана и хӀума вайна тӀехӀоттаелчи, шеко йоцуша, хийла ойла кхерч ца дера вай, хийла хӀуманах юхадевр дара вай. Делахь и зуда чекхъяьлла иза. АллахӀ Дала тӀаккха карамат делла цунна, и зудчун, цунна бер дистхилийтина цунна. Баккъалла эхарт дакъош долу бер дист ма ца хуьлу. Эцу бер вай элира, баккъалла дуьненан Ӏазап дай ду хьуна эхарт Ӏазапе хьаьжча аьлла. И шена хезча, иза дӀаелира, дӀакхелхира. Ша берш а байира. Делахь ФирӀавн, лаӀанахуллахӀ, жоьжахати чохь ву иза, даим цу чохь вогур волуш ву иза. ХӀара зуда декъала хилла иза. Башхалла ю-кх, чеккхий ю-кх. Цхьаъ даим жоьжахати чохь хир ву, важа ялсамане чохь завкхе дахар хьоьгуш хир ю. Иштта кхин а даккхий хӀуманаш гина элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сират жайнашкахь, тафсирахь хьехийна Ӏелим наха. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтул-Макъдисе дӀакхечира иза, Масджидул-Акъса. И цига дӀакхечира, и цига дӀа ма кхаьччахьа, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Масджидул-Акъса дӀакхаьччул тӀаьхьа цигара АллахӀ Дала хьалавигина иза лакхара стигланашка. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха и элча цига дӀакхаьччул тӀаьхьа кхиболу пайхамарш АллахӀ Дала гул а бина, элчанна тӀаьхьа а хӀиттийна, ламазаш дайтина аьлла деана долу хьадис, цигахь ша царна хьалхаваьлла ламазаш дира аьлла долу. Иза цига хьалаваккхале ду аьлла, стигала хьалаваккхале иза. Делахь Ибн Касира баха: أن صلاته بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام كانت بعد العروج إلى السماوات. Делахь а, элчано пайхамаршца ламаз дар цу Масджидул-Акъса чохьа, иза АллахӀ Дала и стигала хьалаваьккхинчул тӀаьхьа дара иза баха цо. Ткъа дуьххьара цу пайхамаршца цхьаьнакхетар цунна стигланашкахь хилла, хӀора стигалга хьала мел воьду, цхьа элчанаш пайхамаршца дуьхьал кхетар цигахь хилла цунна. Цул тӀаьхьа шолгӀа Байтул-Макъдисе вахьа бисна, цигахь ламазаш дайтина. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен буракъ тӀе а хиъна, Макка юхавеана иза аьлла цо. ТӀаккха Ибн Касирас баха иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора стигала тӀе хьала мел волу хоттуш ма хилла элчано. ХӀара мила ву хӀай, Жибрил аьлча. Жибрилс хӀара хьенех ву хьуна, масалан, Яхьъя ву хьуна, Ӏийса ву хьуна, салам ло цуьнга бохуша. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца стигала хьалаваккхале ламаз дина хиллехьара, иза хьашт хир ма вацара боху цуьнга и хаттар дан. ХӀунда аьлча цунна уже шолгӀа гуш хир бара уьш, цунна уже бовзуш хир бара уьш баха. Иштта и ламаз хан тӀехӀоьттина йолу ламаз хан Ӏуьйра хан хилла, Ӏуьйра ламаз хан. Ткъа иза стигала хьалаваьккхина элча юхавеанчу хенахь хилла Ӏуьйра ламаз. Аьлла иштта эцу маьӀнаш тӀетевжина, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала хьалаваьккхинчул тӀаьхьа цу Масджидул-Акъса, вай стигала хьалаваьккхина, юха вахьа воьссинчул тӀаьхьа, цигахь пайхамаршца царна хьалха а ваьлла, ламаз дина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу маьждиг чу а вахана, цига дӀакхаьччул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши ракаӀат ламаз динчул тӀаьхьа, Жибрил деана, بإناء من خمر وإناء من لبن. Ши пхьегӀа яра цо йиъна. Цхьана пхьегӀан чохь къаркъа дара, вукху пхьегӀан чохь шура яра. Шега харжа аьлла. فاخترت اللبن. Шура хаьржира ша баха. И шура хаьржира ша, тӀаккха Жибрилс элира: اخترت الفطرة. Фитрат, нийса некъ бу ахь хаьржинарг, ислам дин, тӀаккха нийсо хилар, и ду ахь хаьржинарг, элира Жибрилс. ТӀаккха олучо ала там бу, къаркъа дар хӀун ду техьа аьлла. Хьарам долушехь. ТӀаккха шура иза хьанал йолушехь аьлла. Цунна жоп къаьркъа цу хенахьа хьарам дина ца хилла иза. И цхьаъ ду, шолгӀаниг я и ялсамане чуьра къаьркъа хилла иза, тӀаккха дуьнен чуьра къаьркъа дац иза аьлла. Иштта маьӀна даьккхина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шура хаьржина. Цундела аьлла Жибрилс: «Ихтартал фитра», аьлла. Нийсаниг, нийса некъ хаьржина ахь аьлла. То есть бусулба дин, тӀаккха истикъама, нийсаниг, диканиг хаьржина ахь. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Байтул-Макъдисе хьакхаьчча, цигахь ламаз дина, цигахь шура а мелла. Цул тӀаьхьа цуьнан некъ кхидӀа а дӀабахара. КхидӀа инзаре дуккха хӀуманаш гира Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ал-МиӀраж, стигала хьалаваккхар. Ткъа цунах лаьцна тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.